Kung sapiw kalau itu sebabnya. Sangrang poena dinten hade mangsana. Pakai patali asih anteberabi jatuh rami. Upacara bapak panganten di kawitan. Sapun kamaha agung nu kagungan pun payakun jeleg ngadeg sakur kersana lar gumelar awasana di langit patingkar di bumi pating bulsi gumelin di alam Quranul Karim nu agung Allahu Akbar Allahu Akbar. Astaga, di menikah kaget tinggal di panangan teh, anu gelis, menikah gelis maya dua, beneran, anu gelis, anu kasep, alhamdulillah manja teman mulia temen, tapi kita saya beliau namanya coba sok, kita jalan itu, sok, ikan kita diangge, kumis diangge, kumis lah diangge di kekanak lain. Aneron ya aneh, tapi kalau ada dulu hilang, kayak macam kali masa deh. Tak kenal ini ingat kamu cantik, ingat kasih aku. Oh si aku, aduh kemana?
nah oge hai hai ah lain meninggal ninggalkeun we ambu teh kedandan ieu mah seksi ame geulis ame pensi teteh panganten sareng si AA aduh nu sakitu geulisna tingali abang tingali isin atuh ambu abang-abang we kelak manten langsung we kela abah ambu teh hayang kaul hayang kaul ambu teh kela kalinya panganten aduh tersangkeuleun yuk ayo
Untuk seluruh bina para wargi, upacara pengantin uji prosesi upacara adat Sunda. Insyaallah pada waktu surang tebandai ampun dan letakkan lebih kekirangan. Cak kurang ngajakin.